finagalo o sui uma o le Vaega Faaupufai. Ae o le matagofie o lenei aso, e pei lava o le agaga na faavae mai ai lenei Vaega Faaupufai, ua fili faaleaiga. E ui lava o Samoa lea i ona tulaga faalupe ua potopoto, a o le savaliga a le Vaega Faaupufai talu ona faavae mai, o ana galuega faatino aemaise le faafeiloai atu o le atunuu, ua faapena ona faatupu ai le agaga ma le mafana o le mafutaga o se aiga ua tapena mo le faamoemoe o le tatou faiga palota. O le matou faaaliga lea, ae manatu lau Afioga o le a o oe lea sa e taimua i le amataina mai o lenei tapenaga ma le faamoemoe o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, e lelei foi o lea ua soosoo le vaega muamua o le tatou galuega, ia, ma le vaega lona lua i le tatou tapena faapitoa loa mo le faiga palota. Ae saunoa ia. Tai, tai malele i lau Afioga i le Taitai. O lea foi e sila maimoa le faafofogaaga ma le tapuai mai a si o tatou atunuu i lenei vaega o le aso, e le toe faasili sou leo. O lea ua faaali manino le tulaga i lenei aso ma le lomavalaauina. Faapito ua autasi i ai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, e momoli atu ai le faafetai tele Samoa i lau tapuaiga i lenei aso, ona o se tasi lenei o aso ua leva ona manatunatu ia ma fuafua ona o le faamoemoe aua lava le agaiga i luma o le fuafuaina ma le tapenaga mo le faiga palota. Faafetai Samoa le tapuai mai, faafetai i le mamalu maualuga o le atunuu i ona tulaga faalupe. E le gata i lea o le aufaigaluega paia a le Atua, o aiga, o uo ma e masani ma le itumalo, Samoa atoa, ia lea ua faatino le finagalo i le aso ona o se mataupu taua ua leva ona loloma. A o faamoemoega lava ia o le Vaega Faaupufai ua uma ona faataatia lana polokalame mai lava i le aso 29 o Iulai i le tausaga na tea nei, na uluai resitalaina ai e tatau lava i le aso 9 o Aperila i le tausaga lenei, ua uma ona faataatia ana polokalame faatino. Ma o se tasi la lenei o polokalame ua leva ona taupule, o le filifililoa o taitai e taitaia le faiga palota. A o lou lava tofiga faa-Taitaifono i totonu o le lotoifale o le tapenaga, ia o i ina lea o le a taumafai atu ai se faamatalaga ona ua maea ona faasolo polokalame foi o lenei vaiaso atoa. Ia na i ai le aso ananafi na feiloai fiafia ai ia ma le itumalo Lotofaga ma momoli aloaia mai ai le Afioga i le Sao Faapito. Ia lea ua fili taitai i le aso, ia o le aso a taeao e faasolo ai foi ni ua leva ona faataatitia, ia ma faasolo ai lava le polokalame o le action plan a le Vaega Faaupufai mo le lumanai. O le agaga lava ia o lenei aso, ia, e le faaitiitia le agaga o le faafetai ona o le faaaloalo o le Vaega Faaupufai o le aiga. Sa manatu lava e fai ea o matagata ua manatu ane ai, o le filifiliga ma le valaauina i lenei aso. Ia ae upu foi ma tala ua uma ona lafo, e le faapea o se tulaga e tauave e pito tasi pe tauave na o maua le galuega. O le amoga e tausoa ma o le avega e fesootai uma ai sui auai uma o le 53 sui auai o le aiga. O le tatalo lena sa fai i le aso, ia ma le faamoemoe i le Atua ina ia maua le malosi ma le ola e tauave ai fuafuaga. A o le tapenaga lava ia mo le faamoemoe o lo o taoto i le agatonu. Tapuai mai foi aiga, uo ma e masani ma e lagolago i le tatou aiga, ia viia le Alii. E leai lava se mea o gase. E ui foi lava na fesilafai ma feiloai ma nisi o luitau o le soifuaga ma mea uma o le tapenaga i le Palemene, ia ma nisi foi mea ua fetuleni mai, ia o lo o toa pea le tai ma le faamoemoe e sau taeao malama e faamanino, faamalamalama ai. A o tulaga na na manatu ai i le aso ua saunoa atu le Afioga i le Taitai ina ia sila maimoa ma faafofoga maua Samoa i lenei aso, o le faiga filifiliga lena o lea ua taunuu i ai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le aso. Faafetai. O le filifiliga a le Vaega Faaupufai i le aso, le sui tauva ma sui lagolago, ia lea ua filifilia lau Afioga i le Sao Faapito mo le taitaiga o la outou Pati Faaupufai mo le taimi nei seia aulia atu le aso 9 o le masina fou e faatino ai le palota tele. Tau matau atu, e leai lava se eseesega foi ma le filifiliga o tofi faapenei a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata sa lua seei ai i lenei tausaga. O le a sou finagalo lau Afioga i le Sao Faapito? I le a le tulaga lea i le faatoa fili le taitai pe a maea le palota ia Aperila. O le fuafuaga lea e i ai mo le tapenaga mo le palota, lea ua fai ai le filifiliga. A maea mai foi le palota, ia, ona toe faafoi foi lea, aua o lea e le mailoa po o ai o le aiga o le a faapena ona fili mai e itumalo. Ia, e ao foi ona toe foi i ai le faafaletui e toe ave le fesili. Ia, o tulaga masani lava e le o se mea fou. O le a la sau silasila mamao lea ua e seei, sa e mafaufauina le tulaga lea i le taunuuga o le filitagaga o finagalo o sui o le Vaega Faaupufai o oe o le a taitaia le Pati agai atu i faiga palota? Ia, o outou o fai nusipepa, ou te le iloa po o i i le Observer pe leai. Ou te manatua i le aso na ou faamavae ai, ae avatu le faasalalauga a Laauli e i ai lo latou faamoemoe e valaaulia au e fai ma taitai. Ia, o le matou filiga foi i lenei aso, na faaali manino lava e le Afioga ia Laauli, o se mea foi lea sa talanoaina e latou o e sa amatalia le faamoemoe, aemaise la o Afioga i sui usufono sa matou galulue faatasi. Taatia ia au, a o Laauli ma le Afioga ia Olo, Afioga ia Faumuina, ia po o le Tofa ia Leatinuu. Pei sa i ai lava lo latou lagona lena. Ia, ae sa faaoo mai foi so latou finagalo e faapena ia te au, ae sa ave lava i ai lau faamafanafanaga. Fai o le tulaga e la lava e le i aloaia lelei lou oo mai i le matou aiga i le Vaega Faaupufai. Ia, ae e taua le i ai o le ituaiga aso lenei, aua o le vaega ua faavae, ia o lea ua faaopoopo mai le auvaa o le Vaega Faaupufai, ia, ma e ao ona avatu i ai i le Vaega Faaupufai i lona tulaga lea ua taatia ai ua 53 ia sui e fai ai le filiga. Ma e foi lea e i lou foi faalogologo atu i ai i le aumaiga foi o le faitofa ma le faiuta foi a sui tauva, ia, e i ai lava lo latou vaaiga, fai o le tulaga i le tu ma le aga, le tulaga foi o lou matai, ia, o le tulaga ua leva foi ona i ai i le Maota Fono. Ia, e ma e foi foi lea faaaloalo maualuga ua tuuina mai e le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae na fai foi i ai lau upu, e fai o le faaaloalo, ae ua latou tuuina mai foi ia te au se avega mamafa. Ae tasi lava le mea e mafanafana ai le ona i lau vaai atu i ai i le tapenaga a le Vaega Faaupufai, o se auvaa e alo faatasi. Ma e faapena foi le faaopoopo a le Afioga ia Laauli, ina ua fai mai foi le faaiuga e tulai mai ia ma te galulue faatasi. I le agaga lava lea, e le mafai ona faapea e faitoalua e maua le galuega, o le galuega e tausoa. Ma i lou lava lagona faataitai, o i lea o le auvaa e potopoto, o le auvaa malosi lea. Ma ou te faafetai lava i ua umi foi tausaga o i ai i le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, o le filifiliga lava a le Alii i tofi faipule e tulai mai i lea taimi ma lea taimi. Faapena foi i lenei tapenaga, ma e foi ua saunoa soo foi i ai Laauli i agavaa eseese o lo o i ai. Ia ua avea foi le mafutaga ua iloa ai foi le faitofa ma le faiuta o lo o i ai i le auvaa. Ia, o lo o i ai foi nisi e pei ona outou silafia, sa i ai muamua foi i totonu o upufai, tulaga o le Kapeneta foi, taitai o Itu Faaupufai. Ia, ma le lautele lava o le atunuu i ona tulaga eseese ma tomai o lo o mafai ona tauala mai i sui ua faatulai mai. Ia, ae ou te manatu lava foi lea i le upu lava lea o le representative government, e tatau ona atagia i se faigamalo le ata o le atunuu atoa. Ma ou te faamoemoe o le auvaa o le FAST o le a mafai ona momoli mai ai le ata lena o se vaega e tu foi lea e tali atu i vaega eseese o le atunuu, e le na o se vaega. Pei o Faafetai. Lau Afioga sa faapito, o le fou lou tulai mai e taitaiina se Vaega Faaupufai, ia e talitonu e le fou ia te oe le tulaga taitai, e le gata foi i le Faalapotopotoga i totonu o Samoa, ia faapea foi le tulaga i le vaega. Po o lou i ai la i totonu o le vaega taitaiina o le Vaega Faaupufai lenei, ia e le i leva se tou mafutaga foi ma le toatele o nisi o i latou. Ia po o le a se silasila mamao foi lea lau Afioga e le gata i ni luitau faafesagaina, a o le tou galulue faatasi foi ma le toatele o le Vaega Faaupufai. Ia, o le Vaega Faaupufai o le Vaega Faaupufai fou. O lona uiga, ua fou uma lava matou. Faavae e fou, o le tapenaga e fou, o le faagaoioiga foi lea e pei foi ona silasila le atunuu, pei e tulaga ese foi le tapenaga a le vaega mo lenei faiga palota. Ia, pe a ou maua atu la lau faafesili foi lea, o le natura lea o se faalapotopotoga foi lea po o se faamaopoopoga fou. Ia, o le fesili lava, o le a le mea e fusia faatasi ai lo matou faamoemoe? O le mea la lea e fusia faatasi ai lo matou faamoemoe, ua matou talitonu ua tatau ona sui le Malo, ona e tele itu foi lea pe o le a le umi tele se faamatalaga i lenei faatalanoaga, ae i le mea foi lea o se faigamalo o lo o i ai le lagona o le atunuu o lo o malu ai. Pe i ai foi ni afaina e pei ona matou faaleo atu foi i tulaga foi lea o tatou Tulafono, ia, ma le malupuipuia o le faavae o pulega faletulafono i totonu o le atunuu. Ia, po o se isi foi faaupuga o le itu foi lea o pulega lelei. O mea la nei o faavae o foi lea pulega faletulafono ma pulega lelei, pei o faavaa ia e faamoemoe i ai nisi mea e faatino i totonu o se gaoioiga o se vaega e tulai mai i lea taimi ma lea taimi. Foi lea o le itu o le soifua manuia o tagata, soifua maloloina, aoaoga, ia, o le a le avanoa tutusa o tagata e mafai ona gaosi ai lo latou tamaoaiga i itu faapea. Ia, o itu o le faatinoga o galuega tetele, o isi mea na e masani, o faifaatoaga e pei foi ona ave i ai le faamuamua. Ia, ae faalagolago uma lava na mea uma i le faagaoioiga a se faigamalo i le mautu lelei o lona faavaa faletulafono, ni pulega faletulafono ma le faatinoga i auala o ni pulega lelei. Pei o itu la na o lea e fusia ai le faavae o le vaega lenei ua amata. Lau Afioga i le Sao Faapito, faamolemole, tele ni saunoaga a le alii Palemia e fai foi faatatau i le Vaega Faaupufai lenei o le FAST. O lea la ua filifilia lau Afioga e avea ma Taitai o le Vaega Faaupufai. O le a se tuualalo faale-Taitai foi mo le tatou Vaega Faaupufai e agai sao loa tatou i le faiga palota ae litaea ai foi ia vaega e pei ona saunoa nei? Ia, o le mea, e le fou Vaega Faaupufai i totonu o le atunuu. E le fou foi le momoli o anava. E na o le tasi lava le mea, foi lea i le matau atu i le saunoa mai a le alii Palemia, ai pe ona ua leva tele ona tulai mai le HRPP foi lea i le Malo. faigata ai ona ta vavae le gaioiga a ia faale-Malo ma le gaioiga a le Vaega Faaupufai. Foi lea ua le kilia ia laina ia. O le feau lava ia e fia avatu i le atunuu, foi lea o le faiga palota, aemaise i Malo faatemokarasi, o faiga masani nei, o mea e fai i luma, e fai i le malamalama. A faapea foi e i ai ni faamatalaga ua matou fai atu, foi lea ua le tusa ai ma le finagalo o le Palemia po o le Taitai foi o le HRPP, tali mai i luga o mataupu. Ae na o le pau lava le mea e matau ma le faanoanoa, o le mea foi lea e pei e agai i le taalo i le tino ae le taalo foi lea i le polo. Ia, pei o le agaga lava lena. Ae e i ai foi le isi itu foi lea e pei e tau faatulai mai ua i ai se mea foi lea ua tupu i le atunuu, o le a i ai se vevesi ma tulaga faapena. E le se mea faapena. O faiga palota ia ua sauni atu i ai, o le taua foi o le taua o mafaufauga. Faafofoga mai le atunuu, fai le latou faamasinoga, o fea le mau latou te lagona e latou te talisapaia. Ia, pei o tulaga masani lava ia na. Ae pei la foliga mai o le a ave le savali a le FAST foi lea faapea o se mea fou. Samoa ua leva ona savali. E eseese lava mataupu e savali ai le atunuu. Ma o le mea matagofie lena i le tatou atunuu i lou lagona. Foi lea e ese le faigofie le mea lea o le faafesagai o tagata, ona ua mutia le ala i le tele o le atunuu, o tatou faia, o aiga, tulaga faapena. E le o se mea foi lea faapea e tauasa pe tau momoli atu i se tulaga malosi ia se savali. Ia, pei na o le e i ai sou finagalo i le mea lea e fesili mai ai. E ka oko ala ni kumu lau saunoaga. Lau Afioga. Lau Afioga i le Sao Faapito, ia, po o lau Afioga foi i le Taitai filifilia o le Pati Faaupufai. Faiga filifiliga a le atunuu i lenei faiga palota. O le a sau silasila faataitai i le tulaga i le faiga filifiliga a le tagata palota? O le tele o palota ia ua mavae, pei e lagolago ona o le soototo, aiga, ia po o lau uo mamae foi. A o anavatau e folasia e Vaega Faaupufai e fua i ai le filifiliga a le tagata palota. O le a sau silasila i ai i le tulaga lea ua i ai le tatou atunuu? O lagolago i le tulaga i soototo, sooaiga, po o lagolago ona o mataupu ma taiala ia e faataotooto mai e Pati Faaupufai, o le a mafai ona latou limataitaiina ai se atinae i le lumanai o le atunuu. I le foi lea i le natura o upufai o Samoa ma ona faavae foi lea pei a vaai i tatou itumalo o lo o faavae lava i nuu mavae. E ui o lea ua sui ma lea ua tau nei o itumalo palota. Ae e le o mafai lava ona aveesea mai ai le vaaiga lena a le atunuu foi lea i le taatia o faavae foi lea o lo o vaevae i ai a tatou itumalo, ia ma le faamaopoopoga la o finagalo o tagata. Ma e sao ai oe i le tulaga lea i faiga palota e pei e ave lava le faamuamua i faia a le tagata palota ma sui tauva. Ae ou te manatu foi, ua fai foi sina umi o tulai mai ia Vaega Faaupufai. Ma ou te iloa foi lea e laalaa le mataupu lea. Ou te manatu e le mafai lava ona aveesea le lagona lena o le lagolago foi lea i lou aiga po o se isi e te lua ekalesia faatasi. Ae ou te lagona ua amata lava ona foi lea sao mai ia tapenaga la nei a Vaega Faaupufai. Ma o lou lava lagona, ona ua ese le tulaga lea ua tapena ai le FAST ma ua savavali ma o i tua i itumalo. Ae pei o isi tatou faiga palota na tele lava na fai faasalalauga foi lea faalauaitele i luga o foi lea o newspaper, o leitio, TV. A o le taimi la lenei, O le tulaga ese lea ua i ai, o le faafesagai o mata, fealoaloai lelei ia le Pati po o le Vaega Faaupufai ma itumalo. Ou te lagona la, o le a i ai se suiga i le vaaiga a tagata palota ma le faiga foi o le latou filifiliga i le tatou palota lea e loma nei, ona o le faiga lea. Ma ou te manatu, e le foi lea ua avea ia le savali, aua i le mea foi lava lea e mafai lava ona faalogo i nusipepa, foi lea faitau nusipepa, vaai TV ma leitio, ia tatou telefoni foi. Ae e ese lava le nonofo i lalo ma faafesagai ma fai le faasoa. Ma o le mea lea na ou lagona e au ia i le matou savali ma le FAST, o le faatauaina e le atunuu foi lea o le itu faapea ua i ai se amanaia e saili atu ai po o fea le mea o i ai so latou finagalo. E tusa ai foi ma mataupu ia e faatulaga atu i le anava, aua o le anava lea o le anava o se tapenaga amata. O lea la na i ai le faamoemoe foi lea e avea ia le savali lea na e le gata e avatu i le atunuu, ae maua ai le avanoa e fai mai ai so latou finagalo, pe i ai foi se mea o pau i le faagasologa o mataupu o lo o avatu i le anava. Ma atonu la o le tali puupuu i lau fesili o Sagavai, ou te lagona foi lea ua amata ona sifi le vaaiga foi a tagata palota ia. E moni e le mafai lava ona aveesea le lagona lena, foi le lagolago e ala i upufai, a o lea ua amata, aemaise lava matou te taumafai e momoli atu mataupu, mataupu foi lea e pine, mataupu e i ai ona faamaoniga, o mataupu o lea ua foi lea o le mea ua tupu, e le faapea o se faamatalaga ua fatu foi lea i mea nei. Ma foi lea o le mea lena ou te lagona ai e au ia, foi lea ua fafagu foi i le atunuu le mea lea o le muamua mafaufau, o lea ua tau atu le mataupu. Lua, ua toe maua le mea lea o le faalogoina o le leo. Ou te talitonu lava au ia o le tatou atunuu o le atunuu foi lea e faitofa, foi lea ae pei ua tatou agai atu i se tulaga foi lea pe ua fefefe tagata e fai le tala, pe ua augata foi e fai le tala faapea, ia o le a le aoga o le matou tala e fai atu ona o lea e fai mai le Malo e faapea ma faapea. Ae le o le agaga lena, aemaise o atunuu foi lea e saoloto, faavae i luga o le pulega faale-Tulafono. Foi lea e le tatau ona i ai se lagona i o tatou tagatanuu e taomia so latou lagona, ia ma le avanoa e faaleo ai foi i o latou foi manatu. Ia pei la e i lou au lava taofi, ua ese foi ia le tapenaga a le FAST, ma ou te iloa o le a suia ai le faatinoga o faiga palota i le tatou palota lenei. Lau Afioga, Afioga e le natia le tulaga o le tele o le lagolago foi o le FAST pe a fua atu foi lea i tali mai o le atunuu, ia aemaise foi luga o le social media. Ia lea la pei ua tali le latou valaau lea ua avea oe ma taitai Vaega Faaupufai. Ia la foi la i ai ma le isi valaau lea sau mai tua i le tulaga foi lea Palemia. Ne i te i ua saosaoa ma mamao i luma lau fesili faamolemole, a po o le a se possibility foi lea pe a faapea e uma mai le faiga palota, ia ae tuu atu i lau Afioga ia le tofi Palemia, pe te taliaina po o le a se tulaga o i ai faamolemole. Ia, o le mea muamua, o tulaga o upufai ma Vaega Faaupufai i Malo faatemokarasi, a sau le faaiuga a le atunuu e ala i le faiga palota o ai le vaega e maua le manumalo, ia o le vaega foi lena e tu i le Malo. Ia, e le tulaga ese ai la le Vaega Faaupufai lenei, a ua aumai ia le faatuatuaga o le atunuu i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea ua tapena atu. ma e tapena mo le faamoemoe. E leai se isi foi le pei o tagata taaalo po o tama tamomoe. E leai se isi e tamoe faapea e fia tulua pe fia tutolu, e tamomoe uma lava tama taaalo e fia maua le moa. Ia, ae faalagolago lava i le finagalo o le atunuu. Faamolemole lau Afioga, o lea na faalauiloa e le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, o le a le faaiuga o le faiga palota e i ai, e i ai ni o latou sui e tulai mai foi e manumalo mai itumalo o le a agai mai ai. O le a agai mai e opogi le Vaega Faaupufai lenei pe a faapea ne ua lava numera i ai mo le faaiuga o le faiga palota. Pe lagolagoina la e le Vaega Faaupufai lenei le agai mai foi a lea Vaega Faaupufai e opogi faatasi le Ia, ona o au le faatoa tofi nei lou taitai nei i le taeao, ae pei o faatalatalanoaga ma isi Vaega Faaupufai lea ua auala mai ai foi le SNBP, lea ua matou aiga faatasi, ua oo mai i lalo o le faamalu o le FAST. Pe lina e saunoa aua o oe la sa gafa ma. O le feutagaiga na fai ma isi Vaega Faaupufai, e maua le lagona o le galulue faatasi e tapena le vaa o le Vaega Faaupufai ia. A foi tou te silasila mai o le faipaaga faamaoni, lea na matou faia ma le SNBP. Omai uma lava sui o le SNBP, matou omai i lalo. Ia faapena foi la le Vaega Faaupufai a Tumua ma Puleono. A uma latou sui na maua, o lea ua omai o faatasi i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai. O le matou foi la tapenaga ma le agaga faaaloalo, matou tapena i le tulaga e maua le fuainumera o le Malo i le matou tapenaga. Ioe, e le i taupule foi faapea e toe manaomia e fai nisi sootaga ma nisi Vaega Faaupufai. O la lava ua o latou ia e tapena foi le latou faamoemoe. A faapea o le a le iuga o le faiga palota e matou te maua le numera atoa e matou te i ai, o le tulaga lena. A faapea foi e i ai tulaga e fia faipaaga mai nisi o Vaega Faaupufai, o le a i ai ala o le Tulafono e fai ai. Manino ala o le Tulafono o Faiga Palota, ae faapea e i ai le lagolago. O lo o i ai Tulafono o Faiga Palota a faapea e le atoa ni latou numera e faatu ai se Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene, e mafai ona auai i se isi Vaega Faaupufai latou te filifilia. Ae ona o le taimi lava lenei leaga ua pei foi lea se tulaga o lea e toe fesili mai ai ia tagata palota, o lea e o atu isi Vaega Faaupufai faalauiloa la le mea lea e te saunoa mai ai, a uma ona omai lea i le FAST. Ia, o le a lamatia ai la ma le avanoa o nai a matou sui lea e o faatasi ma latou sui. A o le matou lava faamalamalamaga i le atunuu, e ave lava le faamuamua a le FAST i ana sui auai. O le agaga foi lea e avatu ai le tuualalo ma le faamanatu i tatou itumalo uma o lo o i ai i sui auai o le tatou FAST, ia e muamua lava tatou tilotilo i le mea o lo o i ai le sui faatu po o le ave fua a le FAST, ona e mautinoa lava e nofo i i. A o isi mea uma ia e faatulagana o le umaga o le faiga palota, ia o le mea lena o le misitelio. A uma mai le palota po o fea e palasi i ai le uluulu o le laau, ia o le mea lena. Ae pei o le agaga lena e avatu ai pea le faamaninoga, e tulai pea le FAST e puipui ma ave lana faamuamua ma lana faamamafa ma lana faamanatu i le atunuu e lagolago sui o le FAST o lo o ua maea ona lesitala aloaia ma taua o sui auai aloaia o le FAST. Le vaiaso nei lau Afioga sa faapito o lo o faamanatu ai le aso International Women's Day a lalolagi, a o le lea na momoli mai ai oe nei le aso lea ua fili ai oe e taitai. O le a se significant o ia events e lua i le taua o lenei vaiaso aemaise foi le tulaga o tatou tinā? Faamolemole. Ia, pei le talanoa mai pei ni faaaliga foi ia. Ia, e malie lava, sa fai ai lau tala i le faafaletui ananei. O ananafi o le aso e faamanatu foi lea mo tamaitai o le lalolagi. A o le manatu autu, o le choose to challenge, filifili e lui. Pei e manaia foi nai na feau e momoli mai. pei ni faaaliga foi lea, ia, mo au lava ia ma le mea ua tupu, ia, ou te lagona le, ia le feau ma le manatu autu o le aso o tamaitai o le lalolagi. Faafaigofie ai foi le oo mai i lenei aso, tuu mai ia le, ia le finagalo o le Vaega, ia, ua ta lototele ai foi e talia le faatuatuaga ua tuu mai e le Vaega Faaupufai. Laauli faamolemole, o lea ua na saunoa ua leva ona taatia le polokalame a le FAST, lea la ua fili ia le taitai. Ua i ai se tatou shadow cabinet i lenei taimi faamolemole? Ia, o le tulaga lena e tali pea le taitai o le matafaioi lena a le taitai. O au ia na o le faamaopoopo o Aso Sae ma Sisifo ma Lepa ma Laloa ma taamilosaga uma o le tatou faamoemoe, ae taatia ia se i uma mai le faiga palota. E sao le tali a Laauli. E lelei lava le fili pe a ua oo atu i ai. Lau Afioga Sao Faapito, le unopposed la lau Afioga mo le faiga palota po ua e toe tapena foi la mo tofiga faa-Palemene? Tapena. Mo tofiga le Palemene faamolemole lava. Ioe, aua o le, o le mea lea ou te faatali i ai, o le faia o le faaaliga a le Komesina o Faiga Palota, e aumai ai matou ia e toatolu ia e le i, e le palotaina o matou tofi, le Susuga ia Tuilaepa ma le Tofa ia Lealailepule. Aua o le mea e masani ona fai i tagata e le palotaina, a ave loa le writ foi lea i le Komesina, o i ina la e fai ai loa lana gaioiga e muamua ona fai mai le faaaliga, ia, pe ua tofia la tagata ia e le palotaina. Ia o lea la ua fai sina umi talu ona faataape le Palemene. Ou te le o iloa po o le a le mea lea e tuai ai ona fai le faaaliga a le Komesina. Faafetai lava le Afioga. Ia masalo ua leai se fesili. Momoli atu faafetai i lau Afioga i le Taitai Filifilia ma le Sui Taitai Filifilia. Ae ou te lagona foi, o le a le pau lea o le tatou feiloaiga i le agai atu i le aso 9 o Aperila. Ae faafetai lava. Ia, momoli le agaga faafetai i lenei aso e fai lou leo, fai ma fofoga taumoli o le afio atu o le Afioga i le Taitai, Afioga i le Sao Faapito, ia, faatumutumuga o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Samoa ma lau faasausauga i lenei aso. Faafetai le sila maimoa mai, faafetai le tapuai mai, faamalo foi le tatalo, o lea ua ae ma le manuia faiva sa fuafua mamao. Ia, o le tatalo lava ia taitai le ola, aemaise moomooga ina ia taunuu le faamoemoega aua le faiga filifiliga a le atunuu. Momoli foi le faafetai tele i le au tusitala uma a Samoa, ia ona o la outou matafaioi ma la outou matafaioi tauave pea o le tuutalaina lea ma momoli tala o vae, tala e lelea le ea aua le faafofoga maua a Samoa so o se tafa o le lalolagi. Ia, alofa tele atu Samoa, ma ia manuteleina lenei aso ma ona faamoemoega. Soifua ia ma ia manuia.